Oh guys, kosonlo bari along atovar jo, ekdom tovar henopik. Tomtom pen bhara nangdunlo hedi. Tovar henopik jo. Tovar kaheno anat nangdun rong. So hello guys, welcome back to my YouTube channel Sarmon 31 Vlogs. Puthot video kabonai thu ardi dingpiklo bonai ni. Sita pini kabonai ponlo jo. Kematha ke vlogs bonai ni pulo sita. Jo lapu. Bari along apirthe nangdun. Bari along apirthe nangdun he jo. Tovar mesenji bon pu nangdunlo. Ne hala passenger abang thondam-etlo hen. Passenger atum aphan abang ke thondun-etlo he. Ke jo non ne hem achut damlo jo. Tovar henopik an. An hopu ke school student ta vangbom jo. Jo. Tovar henopik an. Are baba! Tovar kasilip loklo jo. Bhai sab tovar henopik. An adung arai atum aphan arjulo puke tomtom vangveve tho. Anta ne abang ke nangdun chotlo anta pini ke. Tovar henopik mane inghan nangtherpiklo mati non arve jangsirlo anke. Ekdom sakata download lo, jangdunlo dalo. Jo non pu ephrang ta dolang jo. Ekdom langbung angselo. Oh guys, laso video kelang pen onghai tuli han nangpabonai masi la. Kedat bak a video share chok tha la, bari along atovar hedi. Share chok tha. And bhara nangdun an pen ke lapu atovar henonai lo ne. Bhara kedun tang an abang ke hedi. La-an atovar henone he. Heno ke heno sita la-an chotsi. Sita lapu abang aso heno chet ho. Atok ta toklo sita la Patra Disa pen lote. Patra Disa pen an lote, tovar abang ke melo he. Sita. Jo. Pura tovar henolo. Jo. Are baba! Halatum ke tempo binong mati di, halatum abang ke ajakong do. Latum abang ajakong do. Sita jo la battery atum abang la-an ajakong ave mati. And last la. Gari sakka nangpaklang bring. Jo. Terlaplo. Pudalo. Anke ne, amo kevang ke ekdom kehumlo mati, full lo mati kevang, gari humlo mati. Non kedam ke inutlo. Tovar ingrongpik sita nangpaklang pon beri. Tovar pon sita pon. Amo ne kevang ta, netum kevang ta ingrongpiklo he. Anke lasi non nanglitum ason ne nangpaklang ponpo. Pinang langdunnon. Guys, channel subscribe kre lang pute subscribe ik tha. Lapen like, comment, share ik tha. Daily content mane lason tomtom kasolai, nana ma kedam lason video bonai pupo hedi. Sita helai ledet titi po he. Manang paklang ponlong ledet titi dah lasi. Arve nangjangdun boi mati di, mane arve kethe ho kali, sita asau lapu nangjangdun ser yat pinang mat. Wiper abang bon ingtung ta dalo. Guys, ho. Pala amo video klang tum dong mati di. Pada koma, koma sarbura ne, sarbura ke kalila. Ora raki bon mane hola, kordong lo si trek klak lo. Cycle pensi kekrem pon mane hala cycle kevek lo inglit roi lo mati. Amat pajang chok ke yan pon la. Thangthelang anta mane hala hor arak pensi kachingkoi yan mati. Ko cycle kachingkoi mati. Itum punata chingkoi hai mati. Ko neli sitame chingkoi hai mati. Ako dak along ke hem kachikim atum sitame kom-o lang mane adon ta kom-o lang mati. Yo, kelang hem side lo. Anjo. Atum ta pu pensi vang. Non ke pu pen ho dam nangpo. Barilong along dak along bojar man tahai bon mo along he. Arjiding mo arjiding ko ya pen he. Pu inglong arit ke atum lo yo. Pipi ni aklim ke-e lok lo. Nempo ke nongpo adim angse lo bahai bang ke yo. Tovar hin optik. And Barilong konat ma pulote hedi. Ne Patradisa pen le vanglo pulote Barilong kevang aphan ke ne avelo. Kilometer 5 ma kilometer 4 lasonsi dopo he. Anke non pu Bokolia pen ako pu Hatipura tovar nangluchoklo pulote lapu pen abang ke komnai ta dolang bon kilometer 10 bak ke dokai lang dokok ma dokok. Dokok ta thek ne la-an bak ke hedi. Ko tovar mat, tovar abang la-an ko e mati di lasi dokok ta thek bon la-an abang ke kilometer 10 bak ke he. Laso video ka-skip damji abang ke kenelo. Ho dolong keding hedi Jamna irrigation udo. Hala dak ansi video ington dampo. Anjo ho pu ke netum hedi thengpi kanghor he. And guys, anuttin atum sitame kavedet pulote ajat akam sitame choklem nangkok ke kima tidi. Pinso atum akam sitame arloso atum klemdet. Arloso akam sitame pinso atum ta klemdet. Uyo lason yalo ne. Jo. Pi alang roi lo ne. Alang mai punat si keli dun bon ho. Jo. Laso alang roi punat si keli dun bete laso alang abang ke. Kenelo ko, koson le dampo. Jamna aroi lo kele dampo. Mane kachipho dunpo, piat he. Oh. Jo. Tovar henopik mati, ekdom lo jo. Chinglu kong lo pusi. Jo. Gari cher lap lo. Anu kota lo ya. Ne non vangbom sing han nangkeklo pu puyat le hedi. Gari abang ne gari kali he, sita ne gari kali pusitame bang gari pusitame inghon pinang bo mane ko lahai sitame gari pu ason anke ador keso angse mati. Amo pen neli nangthan mati di, non aphrangsi tovar kaheno ke-ong lang pulo mati di. Paklang bre. Jo. Tovar henopik an jo. Ekdom keng ta sak thur thur te lo jo. Nana ta khorvang alongsi kenelo. An arki ateng pulote non lapunat pen ta sangti atruck vangbom hedi. Te sangti atruck, sangti atruck nanglele angkosi. Kene nangpo, par nangpo. Kali te halatum pen kene dak lo mati di. Chephok rok mati. An ladak abang ke hedi, koson la sarpemar atum rong isi pen poisa kerung dun dun do do. Ke laso poisa kerung lo bon. Puke sangti atruck dambom lo. An hadak koson lo sarpemar do mati di, mane la tovar a-tax pu hedi. Mane rong arlo ta tovar a-tax pu do mati di, laso tovar a-tax to mane la Sarpimar atum det lapu chingrum po anke la ta truck along sitame ko-an ma poisa kehangdun. Lapu kachepathikdun dodo mati di. Lasi hadak amo kehangdunlo. Mesen alam lo mane. Hi guys. Jamdun cheklo. Ke non dak tovar krong thom kachekok, kachetok do. Ke ladak tenelo non tax enpo mane forest atum nadi. La tax ke-enpo. Ke jamdun koklo yo non ne bang ke. Ita inghongdun nangkokpo ke. Ke non latum ke punat lo kedampo ya. Yo. Ekdom adolong ding o mati di. Lang thepiklo. Ya ho puan ta yo lang thepiklo. Non ke school chuti apor lo mati di, lasi nangjeng ronlo ya. So hey guys, pini a-video abang ke lapu-an si kangton-iklo, jongsi a-video lang mesen pulote channel subscribe ik tha lapen like, comment, share pi ik tha lapen jirpo jirpi atum aphan share ik vek tha, jirpo lapen don atum. Tangte pini a-video abang ke lapu-an si kangton-iklo, tangte chetong thu nang kaprek a-video along.